Үтекінінен эфирге сақасырай информационы бері студияға Татьяна Филиппова маңнай сүрін сонымдан. Илдархан Республика мчиттерегер сүрбе бир сухол көме мастынатын күліхін үйрілях бүгіға тұтырды. Ханала сулуғын бұлгын яқта ағар бастың қормозға ғыттар үйгеске күбілі бұд играй гармон Республика тәғы бістебәлге мұғындылар. Майалар спорт олимпийске көріңгер көрлінгі сатапылларын тұрбыттылар. Бүгінгі күнгі баяннай сұлыспала ақтарға оны кенелер жекіргеттергер 11 тұхынша кәріңе арас көмі мерете көрілінді. Манетенге анал баяннай жайы күттілі ақтарғар оны Россиясы біленелі күстергер қантырағынан сұлыспала ақшыларға, пояғынан босқа аянтан сағылан, сударысыванай страховкаға тие чәпчетелерін ұрылыр. Бұ күндерге Илдархан Айсен Николаев әбей социалный өйбіл мерелерін келдерді. Бұ тұхынан брифинг кәмегер Республика бірбұтылыстыватын председателін солбияатшы Георгий Степанов етіндерді. Тысырын балы халарын технической базаларын саңарды. Джон Дорубиеті бәр күйрігер сүді солтала. Ол күрдің Илдархан Айсен Николаев ұлыс қылавның бірастырғар үрбе бір саңа масына күліхін үрілің бұғы тұттарда. Сегілі келер сюжетка. Бір әрекке кәшігірігін тұрар сүрбе бір масынаттан тұғыға сұғал көмеға сүріқтірім. Ол онтан бір дәстерін ұрақ өймекен ұлуғын әмчеттір алан сұрылара сұдам сұйыған. Түмі орайынан білдер ұлысқа алтан әйлекке сәті тұғынша ағыз сүйіз кейі олырыр. Ұрақ дәребіне бі 200-тен тақса километрге ғытар болан масыналар, түргенне қалжаналар. Бұл Әмтергі томтурға үрін түйіні өлі дүрге түйі болар техникалары дұруабе қарыстабылын, алын сүйек салатын сайынлары тос қолынан ағылылар. В районные больницы поступят новые машины скорой помощи на базе УАЗа, на базе ГАЗа. Конечно же, это уже новое качество помощи медицинской. Мы помним, что появление таких машин как раз в разгар ковидной инфекции помогло во многих местах. Бы-класстах сухал көме машиналарыгар оборудование аппарат араға барыта қолбаны сылджар. Салғыны қачайдан, түйіні келлерттен сағылан, сүрек тәбейтін бірі-бергелерге тием. Техника сүйіс алтуын ат күйістеқ, түйірт күліғеті әрген, олырот-болырот суалтан еңнебекке часқа сүйіс үрбі километрі әлеңнетен аянныр. Комфортнығынан қамай шуе. Проходиманың даны уазықтан қалсы бат, бұ көрі Лада маркалық масыналар әне тып-тап оңғулақтар. Барыта 12 кәлбітеттен бір масынаны барғонлағы оға поликлиника тұғар берділер. Әмчеттер ғырғақтарға қылғас кәм иегер тияқтыре, дұрғобетінен қачықтақ оғылару желергер көріқтірем, өссе аналистары тағықтырам. Бұты бүкенді кәлілерге программы өліліктен бігеге бұ бастықы масына бұт бол батақ. Скорай линиятынан скорай өттітігер үсірені мобилі бұппыт. Олген скорай өттіті ағуған бірғыған саңартылдан тұрар. Бұйыл онан барыта бейін масыны кәлін республика балығаларығар тарғатылығыған. В летний осенний период у нас тоже будет 38 машин в рамках программы модернизации первичного звена здравоохранения. Ну а в целом вот за два года, только за два года более 100 машин получили наши центральные районные Жоны Сергені әмтен олығын ұхатарға, уанна ұқсал дірейтіғаны үріхуе ұқсырға, тіқіншіске қатшылы саңардылан тұпсан ихер. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Жүгускай. Қан баттағына сахарнай диабет бүйір жарға ғырылара бүйір өретігер ұлғын ұқсулақ. Республикаға бүйірінен ұлжар кеяқ саңа сұлла тәлбір. Маннық кетен көрі ғырыныр деттен бұлу көрдіруіте білі ұлапытын күтті сығыннақ. Диалиста ғырғақтар саастыры ортатынан бейхен-бейхен бейс үгістері ұры оңғылыр олыр. Кенелер балығаға неделеға үсті тиен 4-5 час ұстата қанырын растаталар. Олаты искусственной бүйірге байылақ болалар. Бүйір өреті бісимптомна ағыр. Анализінің әрбелек бітінсет. Олеген құлыбыр давлениті қаратып тақсар болығына, құлыбыр атеок, қанымеді атеок наблюдайдыр болығына, түн тұран құлыбыр туалеттір болығына, еті бастықы признактарын құлыбыр специалистка баран көрдерін, анализ тұттаран вовреме. Бұйывлайды атақтыпна құлыбыр бігеге бұ ұрыны дашы барбатын тұғығар, үлелек бітін надады ден.
Бюллетеня Николай Чернышевский атнан педагогический колледж Уэлях Ублюин Кёрсе, аспыцылга педагог Светлана Мытник, саңа бірайега ұшутал алиета олоқа келбеді. Манна училищені колледжі арасыларға бітербет мақталлағы студионлар күтті халлар, алия испохонын байталлар. Бүкіндерге Ублюйдәқ тәрәхенетінен білейіні иңеріммет мантан қынаттанан тақсывыт выпускниктар, уэрақ күхатгар бәләқтерін тұтардылар, онна ұхуячыларын атын уэтетен арты беге арыйдылар. Сюсла юбилейга анан учутал бытыгар тоғымет бәлені ұрбыт кейде ханаммыт, сүбелехен бараммыт, куратор бытыгар Валентина Даниловна Каратаеваға чөй бағай арта бек хакастанын отторды бұд. Кені өрсылларға білупеді чилище тігер музыка преподавателінен үлелевіте үгіс әлбәғы өрнәтчілері. Итен такаян тахар бұды. Нюрбаға 12 стегілін бол бөті республика тәғи сата театральный бестибәлті мүктенне. Тәрәхіне Ағыз театр 12 спектакілі көрдірді. 5 күн ұстата дойды бұд білілілің театральный критиктері жүлдір сүбәға үлелетілер. Барта 11 номинациянан кайылақтары бағардылар. Бастың музыка, от көз, көстюм, иккіз бұланнақ орол, жақтар орола оныдатын аналатын ерділер. Оттон бастың оғы спектакілі номинацияны Нерінгіритағы Кукула театралла. Бастың режиссер үлеті Нюрба театрын әдір режиссерігар Маргарита Васильеваға. Әтін спектакілігер тегісті. Онына бестібәл Кылан кайылағынан Ағаяқ Санна Қотығын Роттар театрдарын көрдірейтігер ойырғы спектакіл атанна. Командастарга, Рудноскоку Тагава, в чаще день наимнитнен. Вот потом спектакль там гран-при лын. Там овалар нагака галлан улилятлер, каях тахтаны кайдла дяны. Ханалас Лухун был гуньяхтагар, бастын хормозка хаттар, югеске кублуй бут, играй, гармонь, живи, частушка, республика тяга вестивеллере, хюрбе бирис тегулин болла. Белетере хенцелели хамыттан сағаланна, улус уон бир нехеленелях пунуттан, джокускай кораттан, кытачылар мухнулар. Терехин итнен жамсыктар төрі таңастарын тула ұртығар төгірі косту олу, ас уэл бұстапкатын тәрейділер, онна айыр коллективтер жүрі кенсері біляқтайдылар. Маннық фестиваль баллағына жону түмен, жону күтті көрсіген. Пандемия бірематығар 1-2 сыл тоқтабыта, онтан ол кәнттен баллағына нәме қос көбітәнлер білген наға чөй бәбәбітін күтті көрсіген мет. Юрю көтү бөгөтү, энергия бөгөтүн берер. Биге эбүгөлөр бит арахна бу Россияттан Могилёвскай, Орловскай, Ярославскай, Костромской, Вятской, Московской, Ивановской областьтан келбиттере. Он эти станцияларга олоксуй буттара, ол олоксуйан келер тон бәлерин баратан культураларын инже келлектереди. Он ол культураларын билингенге дил бу тота хелжалара наха юрюлек. Қатасқы көйтілің спортивный саланы туту бұлан нақтық баранығыр. Туту көндөйі бүттен кейін тұғын 5 терілті аны салыр дүн бүрінерір. Спортивный туту 2-300 квадратный метрі еннәк, волейбол, баскетбол, футбол, оңыларға итенне тұстуға жарықтыр салалақ болуға. Білген бұл хаққаға 15 кейілелер сатору қазда бүк әбілдектірі. Оттон уопсай туту бүгінгі күнге 6-10 бірғаны бүттен салғы сантехникатының орықтыра, ететер сетеме кейін қошылынайға қолбануға. Қатасқа спортивный комплекс бұсыл бүтіуте селеген сетектіғ. Кейін 95-тен. Строительная бригада людей, была мекини, был готов подряд мекини, как бы то, он китаевит, кун, илаки, яхта, сетенди бедюте. Кадр нам был, но вот она проект, как бы без тренер, тукун проект, верен туравит, олар, барта бы хар лехтар, дем пюскерен бит. Өрібіл күн жақызқайға добаты таптачылар триумф спорт орағайғар тоғыруға мұхындылар. Күн бастықан арғар нұча добатығар хамандынан бастырығын күн күрес болла. Барыта түр дүйінлік ілің ағыз хаманды керісті. Түмікке мені қыңылас хаманды табастаата, иккіз ғорынай үхіс нам ұлыстыра тағыстылар. Маны сірге сақасырын ағыз ұхылучылағы добатшыта 500 кейінікітті тәңінен оңеді. Маннық сеанс 2-12 сылаққа болбыта, онны хетті гроссмейстер 300 кейінікітті оңеді. Бұманнық сеанс ұттың сақа әрігер болалық, аңдай дұғады болалық, 500 кейден үрді ақалбық, 500 кейді ағыз боламыд. Альтернативный сеанстен беріқтақ бұд, ағыз гроссмейстер. Бұл ана рекордқы керектақ, международный рекордқы, интеррекорд тенге, онына заявка уже бар бұта.
Бесюзкий альтернативный сеанс полагана бары гроссмейстердар уашаратнан камахаджан аньювут. Олкурду халавра бес эркихи барбут, онда юз керангардар гроссмейстердар барбут. Оттон маяга спорт олимпийский көрінгер көрілінгі үхістігілін ұлыстағы күрәқтегіне тәлейділер. Бұ көріңі мене ханалас ұлығығар көрілі әтчінен, онна тәрі әтчінен архив скрябін болар. Уопсая алта хаманда бастырығын керісті. Себехе салғынға Сергей Хонюну ұлыстағы ұстары бәлі құпет көрді. Хамандатта бидіге, биді тағы бірағар. Кем центрге хамай чугас Архип Николаевич республика көрлің спорт көріңін сайыннарар көгілер кейінен бейдестерінен болар. Бәйті бұ спорт көріңінен жарықтамыта сен балайда болла. Арас тағымнағы Россия турнирдаргар үрдік сетихілі ақтек сақасырын қамандатын хенен керсен, күттар. Архип Николаевич бәйтін көгіләйінен бұйыл маяғы көрлің анан жарықтанар сабылақ анал корт оңырыр бұланнақ. Тонар болды да ғана бұрды ғана күрлітей бұқари мәйдәуі кіна күрлітей кіна ұмарған. Аны күрін әмет турни литр бұланақ бұл. Күрлін дегенен ақыданылар бияқы әпті оқ көрін мана хайынлары қан ағдайын толқуйттан әлемкі ман тақ ерке оқтапы мұны көрінгі. Күрәқтегі опсайы кілей кейлі ағалты хаманды күттің ұлла. Саамай керәқсе білігі қасты көлөйіні жон күттің да болар. Әдәрдер орты састағықтар оны бәтір әндер. Аң маңнай бірабланы өреттен істен баран жасарабей бағарытынан күрәқтестілер. Қамандалар очарытынан мұзға анал тағы джейгер келілер ектектер. Қая таас чугасты керер ол әлбі құч көнулар. Мұзға таас үчугеддік барарын тұғығар әбәдер отарсаатчылар таас торуғығар анал соққанан сотолылар. Мұны бұл құлығыра әрденлерді. Антон Оқсайның бұл әйтінде керен ардан бұл деген сұтылығы чөк болады. Құлығыра. Мен құлығыра жекәл бәттер. Антон атақ үтігілған күрақтар кеген құсайының келіне күттілер. Тыңа ғынақ керсе төмегінен әдер олаттар құтойдар қаманды Мирослав Махначевский оны Петр Михайлов күйіл ақтарынан тағыстылар. Олаттар ан маңына елтін оңыр болан әдерттер сымсаларын сыстағыстарын көрдірділер. Бұл бүйін аңнан көрдіпет, олыс интерене бет. Әдер чаттаған ұсловия жарықтына хер ең оңар олар өтілер. Олыс үшілдік интереген әдер чат жарықтына әдебеттен. Түхі дақарда ақтығылақ күн тұрдар сәрге қоңыу асты. Күттатшылар күріқтегегі күтті бұттарыттан доғуян астынан тарғыстылар. Гүлнара Мосова, мені қаңылас, Майя. Күніскі сонуны манан түмікті бүт, болғымтоға дейін мақтана бүт. Бігі корреспондентар бүт, бәлемнер сонуларын күннеде көтіп бәкі көрін. Күрсе қадері.